sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ti ikan biag kita ket nagapu kani pagayam tayo a Jerry, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Pagyamanak unay no mapili yumet nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jerry. 22 titawan ko idi nakasikugak. Madamaak paylaang idi nga agap apply tapno makastruk iti serbisyo. Ket tapno maiwasan ti chismis ken negative nga impressions dagiti tattao iti pamilyami, nagkasar kami kani Ivy iti judge. Intuloy mo't ni Ivy tinagadal kabayatan ti kaaddak idi iti training. Agingga nga inpas ngay na ti anak mi. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nakastrekak meten iti serbisyo. Diyakon na sarungkaran dagiti aginak, gaputa diretsyo meten ti panagjutik. Gaputa awan pay met balay mi, nagnaed da pay laeng ijay balay, kadwana dagiti kakabsat ken dadakkel ko. Ngam ididandanin ag-graduate ni Ivy, marigatan nga aginawid ijay lugar mi. Iso anang kita iti mabalin na apagdagusan iti mismo nga ili. Ket inayaban na ti inana tapno mga awer iti anak mi. Kabayatan ti panagadal na. Kada umawag idi ni bakat ko ket kwarta ti ibagbagana. Iso ti kanayon apagrikyaran mi. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. Anya? Kwarta manan? Kat no ka ipawpawit ko lang kan kay di na panalawas. Wen, nga masakit nga rod ni baby. Kuna ni nanang anasaysaya at numaipan iti ospital. Iti kasta ma-check up dagiti doktor. Apay, agan ano ngamin ayan ni baby. Amangan met no nabaybay amon, gapo iti kanayon mo akaawan. Di nakpagsawan iti kasta, Jerry. Tauray no kasano ti kinabisik iti pagadalan. Amuklat ta nga ikan iti oras ti anak ta. Una, ngam kada umawag ka. Kwarta. Amumet amamindwak lang nga agsweldo iti makabulan. Agam no dumawat ka. Kasla kanayon nakmutan nga agsweldo. Saan ka matapilitan no talagang awan? Numangtad ka o di agyaman na. Ngam no awan, di awan. Sana masapul nga adu asaom. Unay ka na ya. Maawatan na kumamet. Ado ti paggastusak dito eh. Wen, maawatan ka. Ngam maawatan na kumamet. Amumet nga agad adala. Ado ti paggastusak. Sa anak mat kat adumawat no amok nga awan kwartam, Jerry. Sige, tamang ipawita. Ingka nga rod ipa-check up ni baby. Iti kasta, mataming adagos lagi ti doktor. Nanang, apay no dito'y kayo pay laang dagos mi nga agnaed, aging kang agturpusak. Nay, Kunak man no sumagmamanula ang abulan ti panangkadwak kada kayo dito'y ay anak ko. Ay, kasano ket agririmat ni Jerry tunggal dumawatak iti kwarta kan kuana. Iso ana sa isaya at sa laangan no agtrabaho ak kabayatan ti panagadal ko.
iti kasta, adda pangalaak iti pangalawans ko. Sa bagay, nasa isaya at ba't nga agpaiso, nga adda bukod mo a kwarta. Iti kasta, saan kalaang amang namnama iti ipawit ni Jerry, anak ko. Wana nang, saan abali ta-graduating akmatan? Ay katwan ang road. At damot kit de dagiti kakabsat mo amang tulong kinitatang mo. No kasyay nga adda matrabaho ijay talaon. Wana nang, kit agyaman akunay. Awan anyaman na anak ko. Basta igaad mo kumate agadal. Iti kasta, makalpas ka. Wana nang, awan rumbang apagdanagan nyo. Talaga nga igagaad ko ti agadal. Saan lang apara kanyak? No di kat para kada tayo, kan para iti anak ko. Okay. Kasano nga ita? Saan ka mat gaya man nakapasa iti board exam? Kundi review ka pa mat. Sayang lang ti kwarta. Bueno, adda sa bali apaka kumiku, ma'am. Ket iso ti ipuy-ipuy atam. Iso adi mo sineryoso ti nagreview ket saan ka nakapasa? Ay, anya ka di manan dagita nga ibagbagam, Jerry. Ibagaman ti pudno, Ivy. Adan samat lalakim. Gaputan dyan nagawawid. Ket nagbirok kamatan iti sa bali. Ah. Ay, Apay, siyak ngay. Naminsanak lang mat ang nag-take iti board exam. Nakapasak mat adagos. Lalaki akpay. Sigagi din na babae ti saan. Paliwawang. Sa bali siguro tinas asikaso ma. Iso di mo na ipasa ti exam. ay, awan oras ko amakirin ni Kier may papaniti day tabanag, Jerry. Tinasayaat, mangipaw itakit di ti kwarta. Na, kwarta manan. Kada umawag ka, kwarta, kwarta. Ipaw-pawit ko lang arudon ken ka ti kagudwat sweldok. Ngem pakurangan pay. Ay unay kamatan. Pangan anuam ayat ti kwarta. Amumat ang masakit ti anak ta. Kinapudno na, nag-seizure manan ni baby. Kat adda kami ita dito ospital. Anya? Oh, makitam da ta. Siguro nabaybay amon ti anak ta. Gapo iti panaglalalaki man niya. Ay, awan ka skanda kita nga ibagbagam, Jerry. Mangipaw itkakit di. Iti kasta, adda busbusan mi dito ospital. Awan ti maipawit ko. Ken... Ineddepan nakit din. Oh, ti awanan bay na babae. Kasano da ito yan, Jerry? Masikugak matan. May sa kamit. No di kan tumot ngamin nagananad. Kasano ngay daytan? Jak mat naglangan ang nagtumar iti agas at tumtumarag tapno jak agsikog. Nakarga anak matlata. Jerry, Anya nga tanong. Just kikit di. iparagrag ko kasta ka di? Saan, Jerry? Basol iti Diyos ti Si panpanunutan. Baba Sultan iti imatang ti Diyos. Iso Saan ko nakmat? No di mo kabalan asungbatan tin inawag, okay lang. Maawatan ka. Ngamin, amok nga addan pamilyam. Ngam pangaasim, tadi nakpilitan iti kayat mo nga aramidan. Urayan niya ti mapaspasamak. Ipas ngay ko ti ubing, Jerry. Sapay adda iti ospital ti anak ko ita. Anyamot tan. Pasensya ka na, Julie. Sorry. Diyakon na mo ti rarabidak. Diyakon na mo ti panunutak. Iso at tila mapampanunot ko nga ramidan. Talaga mariribu ka, nak. Nagbalinak abisi ka dagiti napalpalabas ngal daw. Gapo iti kasasaan ni Julie. Kanti anak mi. Kasanungot ngamin. Naganak ako urang iti bulan. Iso masapol na may incubator ti ubing. Diya ko na awagan ti asawak. Apay ngay. Di mat pulos imaw awag. Apay nga tan. Tinasayat. Awagak ni Ivy. Apay ngay. Diyak mo't makontak ti asawak. Ulitak nga idayal. Awan lata. Apay ngay. I-text ko man langan. Itikas ta. Awagan nak.
Hello, Nanang. Pasensya kayo, no da kayo tinawagak. Diyak ngamin makontak ni Ivy. Nag-text akin ko na, ngamawan reply na. Iso ada kayong tinawagak. Kumusta kayon? Kumusta mo dagiti aginak? Kasi ti Apo, nasaya at kami batlata barok. Iso na laang taging ka ita. Kat adda kami pa'y laang dito ospital. Saan kami pa'y anak awid. Manipod day dinaudi ang nagsaritaan nyo kin ni Ivy. Anya? Nabayagan da siya. Katuhan, nabulanan kamin at ito'y. Apay, anya ngamin ayat isakit ti anak mi, Nanang. Ay, adda sakit na iti dara, barok. Leukemia ti sakit ni Renji. Anya? Apay ngay, asaan nga imbagbagan ni Ivy day ta kanyak? Kadno saan nakakanumat ang makunta, kadagiti napalpalabas nga aldaw, barok. Kan may sa, di nan maasikaso ti cellphone na. Nga main makumikom ang mga asikaso iti anak yaw. Dandani saan na akaya ti maitisaw. Agririno ko ha. Isu asaksakluten latan ani Ivy. Sige nga, Nanang. Pakibagayawan nga tasong bata na ti awag ko. Kaya't ko makasarita ti asawak. Sige, tay bagak day taken ko na baraw. Hello, bakit? Apay nga italasong batang ti awag ko. Inaramit ko mat amin nakabailan. Ngam talaga adinan na ilasat pa'y. Amo ti Diyos, asana ka nagkurang iti panangasikaso kiti anak ta, Jenny. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Apay, anya tinapasamak. Ivy! Naidipmatan. Awagak manan. Saan nga makontak ni asawak? Anya nga tati kahit asawan na giti imbagana. Madiday tuwing ngagparparik na kanya ka. Awagak ti boss mi. Iti kasta. Makapakadak. Masapul nga agawidak. Diyak makontak ni asawak. Agraman ni Nanang. Di na mo tensong batang dagiti awag ko. Anya nga tanay at tinapasamak. Partakak pa iti agmanayo. Iti kasta, makasang pwede ka dagos. Sapay na po yata naka nag-duty di rabi. Hanggang masapol nga ikarigatak na gawin. Overtake ak man dahi ta sarong na ikaw. Damasabat ko! Sa dinotiayan ko. Cherry, iho. Papa, hagyaman hakta nakaputa matlahangan, iho. Kumusta terik nam? Awan ka di tinasakit. Oh, di mo pa ikuti, iho. Imbag langin, ha? Tasaan ka unay anadangran, itipan na ka disgrasya. Papa, tasawak. Sa dinotiayan na. Kumusta ti anak mi? Iho. Sa dinotiayan na, papa. Pangasyo, takuyugan ta kiti ayan na. Agkalma ka kumalag, Jerry. Madama nga sa sikaswanda iwikin mamam, dagiti masapsapol. Hindi kasta. Mayawi din iti pala iti bangkay ni Renji. Anya, bangkay kunang papa? Huwan iho. Makapaladingit man. Ang emnaskan nga awatan tayo, tigas at anak iyo. Talaga siguro, ngaging galangan ijay, tinted ti Diyos, abiyag na. Ivy,
Ada ka mat kayang, Jerry. Pakawanan na ko, ma. Nagdakaltikin mo to ang bakada. Kan limlimtag dagiti matama. Awan mat siguro tirumbang nga ipalawag ko kan ka, Jerry. Kaya't ko taginan na. Isa pang asim tadi naksingaan. Kaya't ko ti maturog. Sige. Maturog ka lang, Ivy. Adak lang dito sibay mo. Ikarik adi ka panawan. Aging nga makaturog ka. Adakan ka. Katagyaman no kasta, Jerry. Nakakaasim at asawa ka. Sabay kumata mapakawanak, Ivy. Sorry. Sorry, tinagbasulak. Ivy, bumangon ka ditan pa kahit. Atoy, inyagan ka iti kanam. Nagluto ak itinitib ang manok. Bumangon ka. Ala, maan ka amangan. Nagsublit isigod na bagim. Kasta unay na kutong mo, bakit? Aping nga ka pa lang dito, Jerry. Kasanon ti trabaho. Nag-resign ako. Anya, ang aping ngay, sayang man. Kaya't ko asulnitan dagiti panawan nga awanak iti danam. Manipot ita, dito yak langin si ibay mo. Dito yak kung nagtrabaho, tapno mabantayan ka, kahit maiwanan ka. Jerry. Ket ulit agkagkid daw iti pamakawankan ka. Sapay ko mata mapakawanak. Mapakawanak ko makadagiti amin na nagkurangak. Bakit? Naimbag nga oras mo, Jerry. Julie, anyat araramin mo dito'y. Ang mga numakita na kati asawak. Pangasim tadi kagis iskandalo dito'y. Numaipapan iti ubing. Ikarigata ka mang iti sustento. Basta di ka agiskandalo. Jerry, agkalma ka kumalahang. Sa anak nga inmay tapno agiskandalo. Danggan nakpay kuma, pangaasim. Ha? Manipod pimanaw ka iti dagos mo. Pimanaw kami matan iti anak ta. Jack in bagbaga kadag iti dadakkel ko ti maipapan kadatakan ti anak ta. Mabutengak ngamin, iti mabalin nga aramiden da. Numaamuan da ti panaganak ko abalasang. Nang runa kat pamilyado ka na tao. Nadamag ko ti napasamak iti anak yo. Iso ngayon mayak. Anyat kayat mo sawan. Planok ti agabroad, Jerry. Kat ibatik kada kayo ti anak ta. Anya? Angam? Adakin ka no ipudnom iti asawam ti maipapan ka data. Mabalin mo met apagparangan latan nga ampunan nyo ti ubing. Basta ibatikin ka kat sikan ti makaammo, Jerry. Amo ka natalgad ti agbalin akasasaad ti anak ta no ibatik iti puder mo. Amo ka di mo baybayan. Kan may sa nasingpat ti asawam. Iso nga amo kan mariknak nga ipadag na met ti ubing kas pudpudno nga anak yo. Angam kasanon no di na maawat ti ubing. Adakin kan amang ipakaawat ken kwa na, Jerry. Amok akabaalam dayta. Ikarik asaan kayon to ariribukan. Nulakit di ta nasaya at to ti agbalin at rato ti asawam iti anak ko. Idi damo kat mariknak asaan a welcome ken kwa na ti ubing. Ngam idi agbayag kat isunan ti mga awer. Awan pulos nangag ko apanang sidir manipod iti asawak kas tameten kadag iti dadakkel ken kakabsat na. Nasingpet ken naanos da kanyak. Namin pinsan meten a nagbaliwak. In pamaysak ti atensyon ko iti asawak ken iti anak ko.
Kat ita, addan iti kolehiyo ti anak mi. Saan mi maten nga inbagbagapay kenkwana ti maipapan iti inana. Makunak anaragsak kami ita kas maysa a pamilya. Awan maten damag kupay ka ni Julie, manipod na kiasawa iti maysa a foreigner kat nagnaeddan iti sabali a pagilyan. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti panakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Jerry. Ken ka pagayam, Jerry. Dayawak unay ti asawam gapu iti kinatanok na nga agayat. Kas kunada nga rudan, adarason iti amin abanag. Ammom dagiti mabalin nga ibunga ti inaramid mo, ngem inaramid mo matlatta. Ngem God is really good. Ngamin, nangaramid latta iti pamuspusan, tapno maornos mo ti pamilyam. Amom pagayam, Jerry, manmanulaang ti kasta nga asawa. Nagasat ka, ngamin, kasta ti kinasingpet, kan kinaman nakaawat tinatumpungam nga asawa. Rumbang nalaang nga rod asubadam, ti kinasayaat na nga asawa ken ka. Alakastan pagayam, Jerry, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose, para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.